Okay. Ingxaki ke siyazitshintsha izinto ke thina zithi bekufuneka utshatiwe. Yajika ke ngokumtshato. Masihambeni siyeni kwiGenesis 2 siqaleni kuverse 15 qale nje umuntu ozamkhawulezela anifundele ayophela 15 to 25 khawuleza ku Genesis chapter 2 verse 15. Yes sir. Uzophela ku 25 funda mntanami. Umuntu wabekwa ngundikhoyo uThixo khamye kundikhoyo ngicela uYehova. uYehova uThixo wamthabatha umuntu wambeka emyezweni weEdeni ukuba awusebenze awugcine. Verse 16. uYehova uThixo wamusela umthetho umuntu esithi yonke imithi yomyezo ungayidla uyidle, wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungawudli, kuba mhlana uthe wawudla uyakufa. Wathi uYehova uThixo akulungile ukuba umuntu abe yedwa, ndiyakumenzela umncedi onguwabo. uYehova uThixo wabumba ngomhlaba zonke izinto eziphileyo zasendle nazo zonke iintaka zezulu, wazisa kuye uAdamu ukubona ukuba wothina ukuzibiza, ukuze oko azibize ngako uAdamu zonke izinto eziphileyo libe ligama lazo elo. Wazithiya amagama uAdamu zonke izinto ezizithozile neentaka zasezulwini nazo zonke izinto eziphileyo zasendle. Ke uAdamu akafunyanelwanga mncedi unguwabo. Verse 21. uYehova uThixo wawisa ubuthongo bukhulu phezu koAdamu, walala, wathabatha walunye ezimbanjeni zakhe, wavingca ngenyama esikhundleni salo. uYehova uThixo walwakha ubambo abeluthabathe kuAdamu, waba ngumfazi, wamzisa kuAdamu. Wathi uAdamu, eli ke ngoku lithambo lasemathanjeni am, yinyama yasenyameni yam, noyena ukubizwa kothiwa ngumfazi, ngokuba ethatyathwe endodeni. Ngenxa yoko indoda yokumshiya uyise nonina inamathele kumkayo, babe nyamanye ke, baye bobabini behambaze, umntu lowo nomkakhe bengenazintlungu. Thandaza my son. Baba wethu onamandla, nalizwi lakho Nkosi ithetha kuwe namhlanje nathi. Baba wethu onamandla, onke Thixo liphilile. Baba wethu onamandla, ulihlaba lahlule. Moya Ngcwele Thixo, vula Nkosi inhliziyo zethu somandla, singamkele ngenkuthalo ilizwi lakho Thixo, ukuze libe neziqhamo nakwezethu impilo namhlanje, ngegama leNkosi uJesu, amen. Hallelujah. Oh yes Lord. Hallelujah. uThixo uthi xa ebona uAdamu uthi it is not good. Oh yes. Uthi it is not good ukuba umuntu abe yedwa. Hallelujah. Akulunganga umuntu abe yedwa. Futhi ethetha lento uThixo, it doesn't mean uThixo yena akekho. Kodwa ubona uAdam onjani bazalwane, oyedwa. He's not lonely. He doesn't say lonely, but akathi umuntu onesizungu uthi angabi yedwa. It is not good for umuntu abe yedwa. So umuntu ufanele ba abe nomncedi wakhe futhi ongowakhe. But ngasisiya kwincwadi entsha uPaulos yena uthi it is good. uPaulos yena uthi it is good. Uthi umuntu angayedwa afane naye. Into that means ukuba yedwa konke ayisosona.
futhi ukuba umuntu abeyedwa still iyakwazi uba sisonke. Hallelujah. Amen. But Paul say, I thank God that uthi angahlala afane nayo because yena uyedwa. So into nento endiyifumeneyo ngoPaulos that uPaulos wayelithenwa. But endingakayi understand uba wayelithenwa ngoba ezithenile noma wayelithena ngokwendalo ngoba amathena amabili likhona ithenwa elilithenwa ngoba ezithenile. Because umuntu uyakwazi uzithena. Yinto ke enqabileyo namhlanje abantu ukuzithena. Bayoyisaba labantu ukuzithena. But uPaulos amazi noba wayezithenile noma uPaulos wayethenwe kwayesemzalweni kwakhe. Kodwa I know ukuthi engawonke umuntu angahlala afane nami lona. So it is good for a man or for a person ukuba abe yedwa, but God said it is not good. Unento uThixo ayibonileyo, that's why you see it is not good. And Paulos yena uthi unless lo muntu uthi lo muntu angahlala abe yedwa kodwa angasenzela amanyana. Oye athi kanti lo muntu uphethe ukuhlupha. Alemane nifika na because siphila kwixesha labantu abafuna ukuhlala bodwa kodwa bakwazi ukusithena. Bayonwabela lento yokuhlala bebodwa bengenamntu athi anamntu I've so many years kodwa uyahlupha. Bayayazi nabanye abahamba nami ndiyambuza athi andifuna utshata, ndibuza uba nxa ungafuna utshata uzawuthini? Usurvive njani wena? Ungahlala ungatshati kodwa ndiyaqala ungakulingi ukuhlupha abafazi bethu. Ndiyaqala ungahlala ube wedwa kodwa ungakulingi ukuhlupha abantwana bethu. Hlala ube wedwa kodwa ungabi sisihlupha. Ngoba wena xa sevakeleni sihleli nesihlupha. Afuna utshata akafuni bengafuna ukutshata also akafuni nobekwa nesikhundla akafuni nesikhundla. Ngoba ufuna ubelonga anywhere. Usisihlupho ukuba kuzoba sisihlupho hlala. Kodwa ukuba ngaba uzaba sisihlupho khangela wakho. Because into eyenzekayo uPaulos ukuba lo muntu uyakwazi uzeyisa kodwa ngenxa yokutshiswa inyama. Bazalwane, I thought that inyama ihlupha that enkosi uyibekile lento. I thought that inyama ihlupha ungakatshati. Kanti notshatileyo uyakwazi ukuhlutshwa inyama. Ahlutshwa inyama etshatini. Nakufazi usekaleni kwakhe kodwa inyama iyamhlupha. Ukukhona ndivayo ukhona umfazi usekaleni kwakhe kodwa lo muntu unestruggle senyama. Amabandla yaphela achithwa, abantu baphume emabandleni bachithwa sistruggle senyama. EnganguThixo namhlanje anganceda inyama zethu. Hallelujah, ngoba thina sisatile kodwa sincede. Bengadanga sincede uThixo, bengadanga nceda inyama yethu ngoba iyasitshisa.
yeah. It is not good for a man to be alone. That means umtu yakwazi bayedwa kodwa bekhona abantu. I see that it is not a solution. Ukungathi uwedwa bomuntu komthatho. Uyakwazi umuntu ngokuhleli nomkakhe kodwa akekho ekhaya. Akekho kodwa ukhona. Akekho kodwa utheni kodwa ukhona. Umfazi athi andingedwa kodwa indoda ikhona. Ithi indoda andingedwa kodwa umfazi ukhona. Ininzi lento. Mhlawumbe umama you are too spiritual. You are too spiritual. Wendilo ngokukira kotaraba. Yeke katarara. Ngene beti ni riko katatata. Riaka patata. Myeni mama katara baba. Tina setata fatata. Tina sinabantu bakamoya. Idotiyotwa. Ihlele nomuntu ofuthayo. Umuntu ofuthayo akasi-understand. Uba idoti ihleli yodwa. Ithi I am alone. Ithi ndindedwa Thixo. Kodwa naku umfazi ekhaya. You know, my wife knows. Angagqithi nje eqaleni kwami. Nika yahlele indoda ephilileyo. Uthi gqitha nje. Umfazi angagqitha bengathi ugqitha emthini. Bayayazi. Abakhonzana nje abaxelela sugqitha emfazini ngathi ugqitha emthini. Vutha uthini utata uthe siyavutha ecaweni kodwa uthi inyama iyadinga. Ngoba remember ezinye zezizathu le ndoda yokuba mayitshate kungenxa yokushiswa inyama. Futhi noPawulos ngowuyena engatshiswa inyama utsho naye uthi emadoda thandazani nibe lo amen. Ayangala lothandazo umthandazo ongapheliyo. Umthandazo uyaphela uthiwe amen. Ukuba uthi nkosikazi kanene besiphi. Bebona bazalwane ndiyathanda ukungadli. Ndiyathanda ukusila. But my wife knows. Ndizila na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Send call not bed. Skabila no Thixo. Umexileni ngokwizoloko. Yintoni le nto ndithi ifondile. Eyam no Thixo sigqibile. Ngokufuneka siqhubekeke nejeni yethu. Kwa mfuna bathethwa. Kodwa ndisemzini kodwa ndindedwa. Ndithathe ngenxa yokushiswa inyama. Eyokuma umzi kabawo and blah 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 and that zamva. Inyama lenikhathaza. Futhi nayo ukayithatha athi tata benditshiswa inyama na. So imnandi lodibana nomnye umuntu otshiswa inyama nomunye otshiswa inyama. Uthi ndiyamkhonza uThixo kodwa kukho le nto indibambayo. Uthi utata I always have to go to
Yes Lord. Udijonga njeme uchata nalomuntu lo muntu ufuna yena kube kwamoya kokoko. Kame ngedimka ndake ndahamba ndayosho kwenye indawo kwabava ingani menywe nguwe ukumfazi waseGauteng. Uthi yena kaye ekansini nomyena kuyathandaza. Ndathi lo mfazi iphinto yakhe siyibona biyalanda. Kunyanti lento yoba too much spiritual. Kodwa sikhona idingo zendoda. Uzoshiwa indoda. Unantethi mina ngendoda elincane mebawayo ekusafuneka ithandaziswe ethi umfazi ekhona ibe kodwa ibawa ngaphandle. Lowo umuntu need deliverance. That person need deliverance. La muntu lo une demon. Eli need deliverance. Athe khona umama lapho emkhethile ukhethwe nguye. Wayanguye because mamela uThixo unentaba lenzileyo before uAdam amnikwe. Uqale wambona uthe akulunganga ukuba umfazi abeyedwa. Wathi okay, let me test this man. Yeah. Hey. Okay. Kameke ni test le ndoda. Ndikhangele ukuba ingaba le ndoda iyayazi lento ndiyibonayo ingabi iyo nyani na. Yeah. Wabeka izilwanyana. God was testing Adam. Uyayazi lento ndizamfunela yona. Wabeka izilwanyana. Beka izilwanyana salapha phambi kwakhe. Wathi ngonyama. Wathi ibhere. Wathi inyoka. Wasibiza so manithi unamandla okuzithiya zonke. Wasithiya zonke. Akwafumaneka umfazi. Akambona umfazi. Masithatheni bazalwane sithi zonke ezizilwanyane, these are the characters. I tell you one thing, my father, he was a straight talker. Dr. Salai. I remember our sister wami xabana nomyeni ke qala wayezana ne boyfriend wathi utata yinjani. Uthini bazalwane? Uyayithiya ne. Umuntu angithi lo kodwa utata uthini? Uthi yinjani? Wathi yena ayathi tata. Kumyeni wami lo. Ndamthanda. Wachata. Wathatha ilobola. Wabuya. Tata, babelukale. Bathi yinjani? It's up to you that you are to me and what. But along the way is a buffet bujaba. Ngoliki. Ikuwa na mtati bubes. Ulifake ndlule nzumie kwako. Ukuwe, it's up to you. But I'm telling you, ububes bayo buzovuka phakathi. It's very important in the character. You have to choose right. You have to pray. Itombi yami ndiyixelela sesicokola netata ngomtshato emuntu womntu encokola naye. Ndithi thoma mntanam, you must look for a right character. Uthi tata emona kuwatswa necharacter kuwatswa tata akuwatswa necharacter kuwatswa nomntu nam ndifuna bathi ndikuthol ntontoni handsome. Ndathi yabona ke lo bhere usabuza nayo izawuveza ububhere bayo phakathi. Look for the right character. Funa umzalwane. Andekhokola nemito basambena nalapha sishiye lo ndaba. Asikhawuleze because sishiwa liqhaji. Hallelujah. Glory to Jesus. And another thing that I want to advise those abafuna ukuchata naba abazaza ukuchata ukuthi ebazalwane, there are, I think, 4 things. I call them fitness. You must be spiritually fit before uchata.
okanye sebenza ngalonto ngoku noba sowutshadile. Be spiritual fit. Thandaza. Umfazi uyayithanda indoda ethandazayo. Uzibone safe. Not nje indoda ephethe izikhala apha endlini. No. Umfazi indoda ethandazayo uzibone safe xa uthandaza. Thandaza ngayo indoda. You must be spiritually fit. Pray. Ingase mina kumbonisa umfazi ba I pray more than you. Umbizo uku-invite nje emthandazweni. Umbethe ngamanqaku uyayazi nkosikazi. Ayikwazi ukumelana nami when we go to prayer. Because if I do 30 minutes and you say khona ndiyafuna uphinda ndibheke ndizame 30 minutes. Athi mbona usekhona I go for another 30 minutes. Mabadinwa nje amen. Ndibereya. Ayazi uba ndiyindoda yakhe. Akho silingana khona. Ndiyintloko kuphela. And ukuthi uyindoda uthembele emfazini for uthandaza. I make sure ndiyareya. Uba ngabe uyafuna uyigqiba le 2 hours I go for 3. Ngofuna uyisakane. Ndimfuke. Spiritually fit. And please read the Bible. Wazi iBhayibhile ngaphezu komfazi wakho. Ngeke usolo kusikelelwa umfazi. I know you're not gonna like it. Ngithetha nakuyothatha vala umlomo mama. Usikelelwa umfazi wakho yakusuku. Revelation never. I want to be more than her. She must listen to me. It must be you. You are the head. Who have never petty revelation? Ungasolo umfazi petty revelation. It's you. Thirdly, financial fit. Iba nemali ngaphezu komkakho. Oh, amen. Sebenza. Kaloku antoyiki mna iba nemali ngaphezu komfazi wakho. Uyabona uthwala wafika nje. Phezulu. Ubizo ndathi hayi. Asiye zophangela ba. Bekhona nokutshalela tata ndathabo phangela. I want you ube namandla kunomfazi wakho. Did I say sorry? It's financial and spiritual and physically. Oh, physically. You know what you need physically for that to maintain it. For that to alarm fast, because if you are not physical, okay. Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Glory. Hallelujah. I make sure they get you, man, get you. I ask in the fana, let down the chimaku.
uthi mfundisi DJ madoda iminyaka imkile donkela usiyakala ngasemva bahleka abafana ngisenzela nje londo afuna usiyakala ngasemva. Okay anjini thola exactly fatwa iba indoda nombono indoda nendoda yababa uyindoda nombono afuna usithethe izinto zinkulu zibuhlungu. Uba uyindoda enganambona your wife will overtake you. If umfazi akafuna indoda enganambona she will overtake you. Why there is too much of abuse amadoda afuna ukuya physical emfazini? It is because umfazi uphethe umbono. And if when now umbono, you know what will happen to this? Uzakalela ti tomatata ejobe kukho leadership seminar and mozamnambona we uzayabani uya kumfazi uya kwi leadership seminar waba namanye amadoda noba sefuna lo tatu wahamba tata uzokwazi ukuya kwaba uzothetha into ezidipha ungazozi understand. You better try something otherwise. Siyazibona thina siyazibukela lezi zinto ezi sibona umfazi wenye indoda ebe namanye amadoda kuthiwa sisuke kwi-conference yabefundisi thini nguye yedwa indoda akayikho. Once you don't have vision, your wife will overtake you. Iyaba nguye kalibandla iyaba nguhanga napha Joseph picture. Mama was yogindo mama onesanzi wena kubo mdala beku ukhona nje uyipaphethi hayi tata ungakina warutata ngathethi uyinto thethe kwakele bikam komfazi. You don't have vision. Hallelujah. Amen. And another thing, uyafika uSathane ufika uAdam ukhona ufika uya kuEva ufika uyabuza uba utheni kanye uthi yebo babulazi izwi uzokwenzakaliswa nguSathane because uSathane yena akanali izwi. uSathane mzalwane doesn't have a message. I think you can write that down. Was uSathane bakanayi message. Ka uSathane uthethe izinto bezithethe and into esezithethe uyafuna ukunderstand wena uyazazi yani na and uba usazi usengxaki. uSathane akana message ufuna ukwazi uzothini ufuna ukuxelela kuze bomvile nyani uThixo and uSathane into yakhe nayo it is when God wears a message. uSathane into yakhe usisibulala muntu is a killer ulisela uyidestroyer. Hallelujah. That is devil. When it's alone to Satan, he destroys, he steals, he kills. And the Satan
uhlakaniphe ngalendlela yoba akazibulali into engaphiliyo. Awuyandiva apho ndiyakhona ndithi wonke umtshato une-challenges. Into ephilayo yiyo ofuna uyibulala, kodwa nxa iseyifile akanandaba nayo. Andiyazi wena uthanda abantu abafileyo, kodwa I'm telling you, usathana akanandaba nento ethani efileyo. Uyikhangela once iphile, aqala athi imsebenzi wami ukuthini kukuyoyibulala. Usathana akakhathaleli into engaqalwanga, kodwa ufuna into eqaliweyo, afike kule nto iqaliweyo afuna uyidestroya. Bazalwane, usathana ukhangela into anoyiba. Isela lingena endlini kungekho nto, but funeke kubekho izinto kuqala ukuze usathana zoma. Do you want to invite devil in your heart? Start something. Ubufuna ubiza usathana, qala into. Ubufuna ubiza usathana, yakha into. Uzambona usathana awumtshato engenanto enayo, ngoba kukho into eqaliweyo, and usathana uyasithanda into eqaliweyo. I want to say, my children, ngifuna ukuthi kuni uThixo yavala ngokuhamba noSirayeli wamkhupha eJiputha, wamkhupha eYiputha wamsa kwilizwe elinamasi nobusi. Nisaya kwelo lizwe, kodwa before kuyiwe kwelo lizwe wathi ngifuna ukubonisa into. Ngicela niphakame, kukhona into enifuna ukubonisa yona kule 10 years bingenulanga, kodwa ngifuna ukubonisa nibani abantwana bami. Wathi uThixo ufuna abantwana bami, wathi uThixo jongani ihlanguzeni khanga siphele sona. Namhlanje ngiyaweke enyusuku kawamba noThixo nokuhamba ebunzima nobungaphi, but he will make sure that ihlangu sakho sonke siphele. Namhlanje ihlangu senaba kanibabonise into basubonisa libona Israel kawamba noThixo kule minyaka 10 abantu bamahlangu ezidala uThixo ubanika ihlangu ezitsha, kuthi abaphelelwa phahla kanibanthola kunjalo nabantwana babuhamba noThixo, kanti ubabuThixo bengekho apho ngesibona imigodi ngeyihlangu eziphelile, kodwa bahamba noThixo angabayekela endleleni. Ngifuna ukuthi namhlanje hamba noThixo emthathweni wakho, hamba noThixo empilweni yakho, hamba noThixo, hamba noThixo, hamba noThixo, hamba noThixo. Ubaba nakhona uyaziyo, kodwa uhamba noThixo. Hlala phansi ndala mfundi verse yokugqibela. Noma lenza ishumele sengiyekileyo, ngoba nomntwana uzabalisa abantu. Alifuna uzabalisa abantu. Alifuna uzabalisa abantu. Yo. Alifuna uzabalisa abantu. Hallelujah. Hallelujah. Yakha. Was no one killed. The devil will come because he wants to destroy. Don't give me such a challenge. Speaking is boom. The fig me more. Kotokuba sake. Really gonna show abantu bona babukela ukusukunyiswa kwabo, kanti abayazi ukusukunyiswa abantu abaphansi kweliwa elingasukumiyo. Subana wari yebo usathana asukumisa, kodwa le ndawo mekuyo ayisukumi, ayidlikihlo. Hallelujah.
uyise. Rianda bosa ekaraba baba enderebe kasaya rasa. Hallelujah, my God. Psalms 128 in Galatian corner. Unfundela verse 1 to verse 4 sikodu. Yo sorry sizodlala lo please. Khalela lo to masikodu. Hallelujah. Funda nje. Oh kosara. Wibambi better. Psalms 128 verse 4. May the Lord help me in the name of Jesus. Yabona unjalo ukusikelelwa umfo oboyika uYehova. Listen to this. Nansido lawazalwane kuwe ukuthixo thathu mancane yakuhlula abazalwane abamoya uthixo kanti ekonikela uthixo kunesithembiso. Asifunde mantwana sigqibe ukwenzela uba uzovakala kakuhle. Yabona unjalo ukusikelelwa umfo oboyika uYehova. Makakusikelele uYehova eZiyoni. Uyibona iYerusalem inenyweba yonke imihla yobomi bakho. Ubone abantwana bakho malube luxolo kuIsrayeli. Ngicela ufundele bani ophethe NIV please. Verse 1. Verse 1 to verse 4. Blessed are all who fear the Lord. So blessed are all, not some, all who fear the Lord. Walk in obedience to Him. Exactly. You will eat the fruit of your labor. Listen to this. Isimo also yikuthixo usebenza uvune. Icelo amen. Amen. Ma usoyikuthixo awusebenza ungavuni. Don't care noba usebenzela uMlungu okanye usebenzela okanye usebenza kwiministry but uvuna ukhona wena usoyika uthixo. Soyiswa ilondo sihamba nabafana nabangamosomoyiki uthixo. Wenza nje ucinga uthixo ichomi yakhe. Uveze yini uthatha namhlanje wathi uyakuthatha intama uthixo akuthi akubulale. Yabulala uthixo ngosisteke. Ithi ukuba ngabe indoda yemoyika uthixo kukhona isifundo esikhona. Phinda ixhatheze isicala sikosi. Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to Him. You will eat the fruit of your labor. Oh yes. Blessings and prosperity will be yours. Listen to this. Ekoyike uthixo. Blessings and prosperity Will be yours. isiyafumana abantu abayiBhayibheli lelo. Apha ekoyike uthixo zikhona iziqhamo esizifumanayo. Ekoyike uthixo ukhona umvuzo. So wenza njena njani na ulahlekelwa izinto zakho ngoba unebusukuchuphethi kahle awufuni koyika uthixo. But when you fear the Lord bakhona abahlakaniphile yayo uthixo utata wethu why you fear we don't need to. No. The fear of the Lord and the fear of a person is different. But when you fear the Lord uyaba ukindota eyafika intombi enhle yesenceka umfazi kaPotifar. Laa ndoda ayoba yayingena kwenza nto umfazi kaPotifar but kungenxa yento yoba yoyika uthixo. Isingathi namhlanje singazala amadoda oyika uthixo, abantu aboyika uthixo athi yena inyama yam iyafuna yona kodwa uthixo.
bafika babona le ndoda indini yathandeka kanti yamoyika uthini bahle abanye babo ngaphansi konkosikazi yami kanti uthe yena unkosikazi yathi mhlawumbe igrace yakhe le bakhona abahle ngaphezulu kwenkosikazi yami bakhona abamile ngaphezulu kwenkosikazi yami kodwa ndisemncinci tata kaloku ndisemncinci imizwa isemininzi kakhulu kodwa noyika uthini Hallelujah. Thina umntu ndiyakwazi uphimisa ndingathi 1 2 3 4 nje masambe phezu kodwa noyika uthixo only fear the Lord. We need basalwane singasenza amakhaphu nxa sime kule ndawo ingathi inyama yethu ayiyedwa yedwa kodwa soyika uthixo yedwa tuli inyama kodwa yoyika uthixo yoyika uthixo uyambona uthixo and I'm telling you when you show that God I fear you he pours you with blessing he pours you with prosperity. Ayishoti kanyo tata ayisayikhuphi noyikhuphi inkosikazi for i-birthday yayo because of prosperity abantwana bam bavele bahlangane bodwa anothi abenkonzo thetha embazeleyo athi tata samkhupha umama jonga sayikakhekaki mna yama ngehotele celebrate i-birthday yenkosikazi hayi andibuzi mandichazela ngokoyikuthi ngoyika uthixo abantwana bam abantu uzawufuza kuthethwa ngayo xa izawuba i-birthday yabo thetha sikuthengele ntoni andithethi ngenkonzo ndiyeza blessing and prosperity because of the fear of the Lord. When birthday when comes kitchen and when comes kitchen thendim chamba ngithenga lo ngabantwana ukoyika uthixo tata koyika ayiko usebenza nzima but kuthini koyika uthixo you don't need to work hard ukuba baba uthixo akayakhi lo ndlu lokungabulalela ufanele nje ukulaleka nje Your wife will be like a fruitful vine within your house. And your wife too. Your wife will be like what? A fruitful vine. Why? It's fear of the Lord. Uyatshela umfazi ungenamali utsheliswa ukuphathwa nguwe kamnandi hayi isitshele nje umgarayisa yaziwa ngaphendlela nje nendoda elwela ukutya yona ngathi inyama hayi bayayazi abantwana bamjolo yayazi bambaza ukuthi isonga sikhama ibhotolo sitshela umyenami hayi leyo ndoda elwela ukutya yona ngathi inyama chawa namhlanje itsha nje lonke ibekwe phambi kwami ngiyayitsha andikhethi ulwela ukutya endlini kuliwe ngole plate ngenanyama uye uphela musukubhekabheka nezinye iplate ozibonayo your wife, your children will be like an olive shoot around your table. Even your children.
kanti simkhonzeni uThixo sibuyike uzobona abantwana bakho uthanda abantwana abantu babeka baba sebahle jonga they are not perfect but uThixo ubaphethe kahle masisithethe izinto abazenza singasifihli masisithethe izinto singasifihli. If I can take my children to they are so beautiful. Yes sir. Ancede uThixo intombi yamsando grade nanto sincede ubani uThixo God is happy. Ukoyika uThixo ke nomnye ngobalise yakhe angcina kaloku inkonzo nobuqina phakathi sukubalekisa ubungcina inkonzweni inkonzo nobuqina senzela ba usiphethe kahle devala ngo phethe kahle stasa phethe kahle Bishop, it is never said in person. I am the 50 rand. Yes, Dad. Okay. Thank you. And goes. I'll obey. Verse 4. Yes, this will be a blessing for the men who fear the Lord. May the Lord bless you. Listen, so guys, you know this Bible utuwa ezo zintsikelelo nothi yendoda esebenza nzima. Fathi ezo zintsikelelo zendoda yenza njani eyoyika uThixo. Kuyela nje ukusebenza kwakunzima kuhle nje ngithetha nje ukoyika uThixo kuphela. Kunentsikelelo, kune blessings. There are rewards only for fearing the Lord. Umoyika uThixo. Pete kahle sithanda sami ngizothandaza pete kahle ngizothandaza pete siyabonga Thixo wethu sibonga ukuthembeka kwelizwi lakho ngoba abantu bangathembeki kodwa wena uthembekile lifanele ukwamkelwa baba wethu namandla enkosi lophaka kangaka ngalo tata ngezwi lakho kolisuku laba bantwana Thixo wamangcwele siyathandaza ongezelela amandla akuphela phambi baba wethu ngcwele siyabonga siyazi ngosukuthetha ngezwi lakho bakhona bathathayo bafake kuvimba for ijeni baba wethu amandla enkosi sibamba ngazibini kuwe mhlonipheki moya oyingcwele Nkosi baba wathatha ngathi uyagqibelisa wathatha ngathi uyagqibelisa siyabonga ngomkhonzo wakho othetha ongafihlisiyo walixesha lokompromisa kodwa enkosi wathetha ngaye icebo lakho ngendlela ofuna ngayo baba wathongwala sukuthi kuzuka nodumo nembeko lobukhosi egameni likaYesu siyagoduka phuma nathi siyokwetshisa ukutsho kwakho ngoba kwakuthetha kwehlukile kuthetha kwabantu siyabonga kwangcwele kakhulu udumo kuwe uzuka nembeko ngoKristu Jesu Nkosi yethu amen. Sizawuhlabela ngokuthatha umbeko masisiqhubele ubishop izandla ngamagama kaNkosi Yesu.
namhlanje noba kuze isitulo sibe lapha then esinye sizoba kule ndawo. Amen.